Это кто, Лея? А это? Да, молодец. Да. Леиа Длеиԥҳа ҩышықәса роуп илхыҵуа, аха лара уажәнатә аԥсҭазаара дазықәԥоит. Шықәсык анылхыҵуаз илзықәдыргылеит адиагноз лейкоз. Уи нахыс гәырӷьарыла иҭәыз Адлеиа рҭаацәара рыԥсҭазаара аҽаҩнашеит, рымаалықь лыԥсы аиқәырхара иашьҭалеит. Москватәи аклиникаҿы лара абаҩхәцәа аԥсахразы раԥхьатәи аԥҟара дахысит. Донорсгьы лаб иакәын иҟаз. Амедицинатә рбагала 50% рҟынӡа ауп адонор дахьылнаалоз. Длыхәоит ҳәагьы дыԥхьаӡан, аха аамҭак ашьҭахь ачымазара аҽарцәгьеит. Уажәшьҭа ахәыҷы леиқәырхаразы 100%-к илнаало, шьала илзааигәам адонор дылҭахуп, иара дрыԥшаахьеит. Так как динамика лечения шла хорошо, нам провели трансплантацию вот планово в июне. И всё это время Лея с матерью находилась в клинике под присмотром докторов. Спустя полгода, в этом же январе этого года, по результатам пункции, которую брали как раз по истечению полугода, у Леи обнаружили рецидив. То есть трансплантация неэффективно сработала. Мы связались с докторами, с профессорами из израильской клиники Хадас, на что нам ответили, что дают нам возможность и надежду, что второй шанс на то, чтобы побороть лейкоз, но в данном случае нам обязательно необходим стопроцентный неродственный донор. По предварительным данным, профессор рассмотрела в мировом регистре доноров и нашла для Леи даже не одного, а нескольких стопроцентных доноров, которые подходят ей 10 из 10. Они все жители Европы и готовы к тому, чтобы стать донорами. Иахьазы Леиа лан Тереза Кәарҷиаԥҳаи лареи Москватәи аклиникаҿы ишьҭоуп. Лара лыԥсы еиқәзырхо ацхыраара лоураны дыҟоуп Израиль. Абраҟа иҳәатәуп, аамҭа кьаҿк ала ишеизгатәу ахәыҷы аԥҟара лзыҟарҵарц азы аԥара. Уи ахә акырӡа иҳаракуп, аҭаацәа рхала рымч ақәхаӡом. Лея во второй раз борется с тем, чтобы побороть второй раз эту болезнь. Мы должны войти в полную молекулярную ремиссию, и клиника Израиля ждёт нас на повторную пересадку. В связи с такой ситуацией и неподъёмной суммой мы вынуждены обратиться за помощью ко всем неравнодушным гражданам, чтобы спасти Лею и дать ей шанс жить. Сумма 255 тысяч долларов — это сумма за трансплантацию костного мозга, это 27 миллионов рублей. Шәареи ҳареи ҳацхыраара ала Леиа хәыҷы лыԥсҭазаара еиқәҳархоит. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ас еиԥш иҟоу ачымазара хьанҭа змаз рзы изныкымкәа аамҭа кьаҿк иалагӡан аԥара еизыргахьеит. Уажәгьы иаҭахуп агәыразра аарԥшра, ус еиԥш иҟоу ауаа ҳтәылаҟны имаҷым. Иахьазы еизаҳгароуп уи лыԥсы аиқәырхаразы 27 миллион. Уи даараӡа ахә ҳаракуп лыхәышәтәра, аха ҳаргьы ҳрацәоуп. Сара агәаанагара сымоуп, аамҭа кьаҿ ирҭагӡаны ари аԥара зегьы ишеизгахо. Ҳаицхыраап, ҳаидгылаап есымшеиԥш, ҳлыцхраап абри ахәыҷы лыԥсҭазаара аиқәырхаразы. Ҳара ҳфонд аус ауеижьҭеи иадҵаало даараӡа рхыԥхьаӡара рацәоуп, еснагь ахәгьы еизаҳго еиԥшӡам. Шықәсык раԥхьа ҳара еизаҳгон ас еиԥш иҟаз аԥара, 26 миллион, ҩымчыбжьа ирҭагӡаны еизаҳгеит. Ари даараӡа ибзиоу рбагоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Леиа хәыҷы уажәоуп илашоу, иҭбаау аԥсҭазаарахь ашьаҿақәа аҟаҵара даналага, уи иацу аԥшӡареи ахаареи лбарц, лықәлацәа реиԥш дыччо, дыхәмаруа дҟаларц, ахәышәтәырҭақәа рҿы акәымкәа, лыҩны лашьеиҳаб ивараҿы илызҳаларц азы 27 миллион мааҭ аҭахуп. Ҩымш рыла, згәы разу ауаа ирыбзоураны еизган ҩ-миллионк инацны аԥара. Ҳарҭ зегь ҳаидгылан, агәыҳалалра ааҳарԥшыр, иҳалымшо арбан? Леиа лыцхырааразы аинформациа шәоурц шәылшоит агәыҳалалратә фонд «Ашана» асаит аҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.